êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mdrŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan mđung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, msĕ si drei ƀuh, drei thâo kơ jih jang djuê ana drei, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei si ngă lu snăk. Si ngă klei lu, snăn diñu jing ayŏng khua, diñu jing thâo săng êlam hlăm hdruôm hră klei Aê Diê blŭ. Snăn si ngă diñu jing mục sư, drei ƀuh kơ hruê anei si ngă, snăn si ngă, drei ƀuh lu snăk kâo ƀuh. Lu snăk ưn kâo ƀuh klei truh hlăm asei mlei kâo diñu ngă, msĕ snăn. Snăn hlei pô, snăn drei ƀuh, êlâo hĭn msĕ si drei ƀuh hruê anei. Snăn ti Dak Lak hlei pô anăn jing mục sư Y Ki Ban. Hruê anei ñu mâo klei ruă, ñu mâo klei duam. Kyua ñu ngă, kbiă mơ̆ng klei msĕ si ñu nao đei hŏng knŭk kna klin. Ngă jhat kơ djuê ana drei, ñu nao đei, ñu kčŭt, ñu mčhur, ñu hưn ya dŏ Yuăn amâo mâo thâo, ya dŏ knŭk kna klin amâo ƀuh, ñu bi ƀuh brei, ya dŏ knŭk kna klin amâo thâo, ñu bi thâo brei, ênguôt snăk. Snăn diñu jing dhŏng dua nah mta, msĕ si Yuăn lač sklai, ênguôt snăk. Hlei ñu bi mdjiê, bi mdjiê mă djuê ana pô, hlei ñu ngă, ñu ngă mă kơ djuê ana pô, msĕ si ti Mdrak msĕ mơh, kâo tuôm ƀuh lu blư̆, hưn lu blư̆, anăn jing hlei mục sư, mục sư Y Chal Ƀuôn Yă, Ơi Anh Manoah, răng kơ ñu amâo mâo bruă ôh. Ñu ngă knuă Yuăn, ñu mă bruă kơ Yuăn, kâo tuôm thâo, kâo tuôm ƀuh, amâo mâo bruă ôh. Msĕ snăn, kâo tuôm nao ba, msĕ si prăk kơ ñu, kŏ mjing sang Aê Diê ñu, kâo amâo čiăng brei ôh. Ya ngă, ñu yăl dliê, si klei ñu yăl dliê, ñu yăl dliê, nghị định chỉ thị, ñu yăl dliê. Snăn dĭng buăl Aê Diê, čô anak Aê Diê, phung ƀuôn Hĭ, ƀuôn Hai, phung ƀuôn Đức, nao kơ ñu, čiăng brei prăk msĕ si đru ñu ngă sang msĕ si kŏ mjing sang kƀĭn, tinăn năng sang, anăn ñu pia nhà nguyện, ñu amâo lač ôh nhà thờ. Msĕ snăn, snăn si ngă. Ñu blŭ hrăm hŏng dĭng buăl Aê Diê, čô anak Aê Diê. Si ngă, bhoh bơgei mtam. Ñu lač anak ñu mă bruă msĕ si knŭk kna mâo sa păn čô. Lu snăk đa bác sĩ, đa mtô klei Anh, đa mtô klei msĕ si Nhật, lu snăk truh kơ kjuh sa păn čô. Snăn thậm chí anak ñu hriăm hŏng kâo mâo sa čô mơh, anăn jing Rahlan Nel, msĕ snăn, hriăm bác sĩ Tây Nguyên. Ƀiădah jih jang klei yăl dliê, klei blŭ, snăn tinăn lu snăk. Đa đa mục sư, msĕ si phung ƀuôn Hĭ, kâo amâo lač anăn ôh. Đa đa phung ƀuôn Bhao. Đa lu mnuih mkăn đa đa, êmuh kâo si ngă ñu blŭ ih dlăng ayŏng. Si ngă ñu yăl dliê ih dlăng amiêt. Kâo dlăng amâo mâo djŏ mục sư ôh phung ƀuôn Bhao lač. Leh anăn phung ƀuôn Hĭ lač msĕ mơh. Snăn bi ngăr snăk. Nghị định chỉ thị ñu yăl dliê. Công an tỉnh Đắk Lắk ñu ƀuh. Snăn sang Aê Diê ñu amâo mâo pô mkŏ mjing ôh. Ưm anăn arăng êmuh ñu, ñu iêu arăng, arăng nao arăng lač. Ƀiădah mgi, kâo dôk khăt kyâo ƀơ dliê ƀơ čư̆ arăng lač. Kâo dôk ƀơ čơbai amâo mâo. Sa, hlei pô ƀuôn Pa nao mkra mkŏ mjing sang Aê Diê ñu. Dua, ƀuôn Lê, dŭm anăn yơh. Êngao kơ anăn amâo mâo. Yua ya ngă, arăng êmuh ñu ih jing sa čô mục sư, ti anôk Aê Diê dôk, arăng lač kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Ti anôk Aê Diê dôk, leh si ngă mục sư ih. Arăng êmuh, ôi, kâo ruă kŏ asei, ñu lač mơ̆n ah. Ñu yăl dliê, bhoh ƀiă khia kang, arăng amâo čang mơ̆, ôi, jih jang phung hmei, kâo bi ngăr snăk. Kâo huĭ hyưt snăk ngày 24 tháng 3 2015, kâo ti sah krah sang ñu mâo klei truh, msĕ snăn. Kâo ƀuh hlăm ñu kâo huĭ. Snăn kâo mtă kơ diih găp anei jih pul. Anăn tui si kâo ƀuh. Y Ki Ban leh anăn msĕ si Y Chal Ƀuôn Yă brei diih răng. Amâo mâo bruă ôh, tơdah diih mâo tin kâo lač diih ktuê dlăng bruă ñu mă, ih thâo yơh. Snăn jih jang klei anăn. Ñu jing kgă dua nah mta, ñu kăp bi mdjiê djuê ana drei đuč. Msĕ snăn, brei ih ksiêm. Anăn jing mrô sa. Snăn tinei kâo čiăng lač ti Gia Lai, hlei pô, anăn jing Siu Kim. Siu Kim si ngă, diih hmư̆ thâo leh, diih hmư̆ hing leh si ngă ñu, anăn jing mnuih Gia Lai. Si ngă thŭn 2001, si ngă ñu jing mục sư, snăn aê Kơ Ksơr brei kơ ñu kgŭ dơ̆ng bruă anak čư̆ čhiăng Đêga kyua kơ klei Yuăn ktư̆ juă plah mă lăn ala, êa djuh, klei đăo amâo mâo klei êngiê. Si ngă knhal tuč si drei ƀuh. Ang mơ̆ ñu ư lĕ, ñu lŏ dơ̆ng nao mŭt hŏng Yuăn, ngă asâo Yuăn, ngă knuă Yuăn anăn jing Siu Kim. Si ngă ñu ngă, ñu bi rai sang Aê Diê. Ñu hưn hlei pô ñu thâo, ya bruă gơ̆ ngă, leh si ngă gơ̆ kkuh mpŭ Aê Diê. Snăn kčŭt mčhur gơ̆ hŏng Yuăn klin Việt Nam. Snăn mă krư̆ ti Nam Hà, Hà Nội lu snăk mơ̆ng Siu Kim. Truh kơ msĕ si čuh sang Aê Diê, tinăn, čăm biêng tơl djiê mnuih, anăn jing kbiă hriê mơ̆ng Siu Kim, găp anei pul. Msĕ snăn. Amâo mâo bruă ôh. Ƀiădah kgŭ tinăn si ngă, Siu Kim mâo hră nao ti ala čar Amêrik. Snăn dôk sui thŭn ti ala čar Amêrik si ngă, snăn ñu čiăng hlŏng nhập quốc tịch, ƀiădah Amêrik amâo mâo tŭ ôh. Snăn arăng dlăng kơ jih jang bruă ñu ngă, ñu nao bi rŭng ti sang Aê Diê ti ala čar Mi. Ñu nao bi kčŭt bi čuăr, snăn knhal tuč arăng ba wĭt ñu wĭt ti Việt Nam, găp anei pul. Msĕ snăn. Wĭt hŏng klei ênguôt, hŏng klei hnĭng. Yua ya ngă, Amêrik ñu thâo tơdah ih kpă, amâodah ih wê. Ñu ktuê dlăng, ñu amâo čiăng lač ôh. Ƀiădah knhal tuč ti mmông, ñu srăng tip, ih srăng lĕ yơh, msĕ snăn. Snăn anăn jing Siu Kim, mnuih msĕ si ti Gia Lai. Bi mnuih ti djiêu Siu Kim hlei pô, snăn jing Gia Lai, anăn mnuih tal dua, jing msĕ si tinei Siu Pek. Ăt msĕ si Siu Kim mơh. Si ngă, ngă jhat ƀai kơ phung đăo, ngă jhat ƀai kơ phung dĭng buăl Aê Diê, čô anak Aê Diê. Hưn digơ̆ hŏng knŭk kna Yuăn klin, kčŭt digơ̆ čiăng bi arăng mă, čiăng bi arăng krư̆, leh čiăng bi knŭk kna Yuăn klin bi mdjiê. Ñu jăk mơh hĕ snăn, ñu amâo mâo jăk ôh. Snăn tơdah drei jing dĭng buăl Aê Diê, čô anak Aê Diê si ngă, drei bi mdjiê mnuih hĕ, drei ngă jhat kơ mnuih amâo mâo ôh. Snăn, tui si kâo mĭn, kâo đăo kơ Aê Diê jing klei doh jăk, klei kpă ênô, klei êngeh, klei êngiê, kâo amâo čiăng ngă kơ ayŏng adei ôh. Si ngă kâo guôm, kâo ŭp, yua ya ngă, ñu jing găp hŏng kâo. Ñu jing sa klei čang hmăng, ñu jing sa kđeh êrah, snăn kâo guôm kâo ŭp yơh. Ƀiădah kâo ƀuh si ngă, amâo djŏ ôh. Dŏ Yuăn amâo mâo thâo ôh Siu Kim leh anăn msĕ si Siu Pek si ngă. Ñu hưn brei. Dŏ Yuăn amâo bĭt ôh, ñu ktrâo brei. Dŏ Yuăn amâo ƀuh ôh, ñu bi ƀuh brei. Knhal tuč msĕ snăn si jing. Arăng mă jih ayŏng adei ƀơ Gia Lai. Arăng krư̆ jih, arăng kđăl jih, arăng bi mdjiê jih, ênguôt snăk găp anei pul ah. Drei hmư̆ hing. Đa đa 13 thŭn, đa 14 thŭn, đa 15 thŭn digơ̆ đa lŏ hlŏng djiê hlăm ala sang war knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Thanh Hóa hŏng msĕ si ñu pia Nam Hà lu snăk, ênguôt snăk, anăn jing Siu Pek, Siu Kim. Bi mnuih tal tlâo hlei pô, anăn jing Rmah Ƀen. Rmah Ƀen anei ăt msĕ mơh. Anăn ñu dua, sa Sôl. Snăn diñu tlâo anei ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng ti Gia Lai. Ñu kčŭt nao kčŭt hriê, hưn nao hưn hriê hŏng Yuăn. Diñu ngă knuă Yuăn, diñu msĕ si asâo Yuăn. Êđê lač asâo prăp Yuăn diñu. Si ngă ñu ngă. Ñu čhĭ ƀơ̆ng ayŏng adei. Ih dlăng hlăm diñu si ngă, Siu Kim anei, Siu Pek anei, Siu Ƀem anei, Rmah Ƀem anei, pap mñai. Ti êngao diñu. Klĭt biăp ƀalam diñu jing bŏ hŏng Satan ră. Snăn si ngă. Ñu kčŭt kơ ayŏng adei. Ñu juhar kơ ayŏng adei. Dŏ Yuăn amâo thâo ôh ñu bi thâo. Dŏ Yuăn amâo ƀuh ôh ñu bi ƀuh. Dŏ Yuăn msĕ si amâo mngač amâo klă ñu bi klă. Snăn hlei pô djiê, jing djuê ana pô, ayŏng adei pô. Ñu amâo mâo uêñ ôh. Snăn drei dlăng, msĕ si kâo lač knuê, ti êngao. Bŏ hŏng klĭt biăp ƀiădah ƀalam si ngă, bŏ Satan ră. Satan ră si ngă, ñu ƀloh, ñu ƀơ̆ng, ñu kčao, ñu dê. Kơ êbuh ñu ƀơ̆ng êlâo leh. Êbuh djiê ñu lui yơh. Anăn jing phung ră. Phung djiê mnuih, phung jhat ƀai. Năng ai sa klei čang hmăng. Sa Yang Krist. Sa klei dôk guôn kơ Khua Yang Yêsu si ngă drei blŭ hŏng klei hđăp. Blŭ êdua êluai hđăp. Diñu jing mục sư. Diñu wĭt lač kơ Yuăn, djŏ mơh. Đăm ngă snăn ôh djuê ana hmei. Ñu mluk mgu tu ngăl ñu amâo thâo săng ôh. Ñu huĭ snăk ih ngă snăn ñu đuĕ. Akâo kơ ih pap brei leh lui kâo lŏ lač. Yuăn hmư̆ klei ñu, ñu jing mục sư, Siu Kim. Leh anăn msĕ si Siu Pek, leh Rmah Ƀem. Ƀiădah ñu amâo lač snăn ôh. Ñu mčhur Yuăn, ñu mčŭt Yuăn, ñu čiăng Yuăn dưm grăt prŏng, leh ñu čiăng Yuăn brei ñu nao čar Mi. Truh ti ala čar Mi ñu liu yơh klei soh ñu, dôk kơnăn vĩnh viễn đĭ êdeh Mi, ƀơ̆ng prăk đôlar Mi, ƀơ̆ng ƀuăt Mi, nô Mi lač. Mi ksiêm leh pap mñai kơ ñu pul. Mi amâo mâo čiăng ôh. Ƀiădah ih dlăng ih mưt snăk, mnêč Mi, hdră Mi, Yuăn lač msĕ si dŏ, si ngă ih ƀuh. Msĕ si dŏ ñu pia nhện anăn. Hŏng dŏ văng vai anăn. Làm nhanh màu hồng cũng bằng như không, thà rằng chịu khó lao công, làm đâu được đấy, sức không phí hại, snăn yơh Mi. Ih dlăng ih mưt dhưt, msĕ si pui ƀơ̆ng eh môn, mưt hĭn ñu mơh. Amâo thâo djiê ôh, gĭ ih nao dôk, kơ dih ih nao dôk. Ƀiădah si ngă, ih amâo dưi ôh. Tăp anôk ñu nao. Si ngă ñu ngă, ih amâo dưi ôh. 5 thŭn hĕ, 10 thŭn hĕ, 100 thŭn ih amâo dưi hŏng Mi ôh. Snăn yơh mnêč Mi. Jih jang bruă ih ngă ñu ƀuh jih leh. Ƀiădah ñu amâo čiăng lač kơ ih ôh. Knŏng đuh ñu ngă dih ih thâo yơh. Msĕ si Siu Kim drei ƀuh si ngă. Ñu chấp nhận brei ih nao čar Mi. Ñu dlăng klei mĭn ih. Ƀiădah truh ti ala čar Mi, ya bruă ih ngă ñu thâo yơh. Leh anăn si ngă ih, ñu brei ih wĭt ñu amâo čiăng ôh. Ih ƀuh yơh, snăn yơh phung ngă knuă Yuăn. Phung asâo prăk Yuăn amâo mâo bruă ôh. Knhal tuč djiê hơăi kâo ƀuh leh ti ƀuôn sang kâo. Si ngă lu snăk. Msĕ si hruê anei ăt msĕ mơh. Y Ki Ban anei lŏ dei kơ djiê mơh. Yuăn ngă leh amâo mâo bruă ôh. Snăn mâo hŏng hruê anei năng ai ñu amâo mâo sui ôh, boh sui di sa hruê kăm. Anăn jing ƀuôn Mrŏk, Krông Pa. Msĕ si Gia Lai. Si ngă, nao tông čing ti Hà Nội dih. Yuăn iêu, biểu diễn dŏ ñu pia dhar kreh công chiêng Tây Nguyên. Wĭt djiê yơh, dơr yơh, găp ñu pula. Nă, msĕ snăn. Ênguôt snăk. Snăn kơ jih jang klei anăn, brei diih dlăng. Knŭk kna klin amâo rông ba diih ôh. Snăn man wĕ diih bi mdjiê djuê ana drei, diih ngă jhat djuê ana drei. Msĕ si Siu Kim, msĕ si Siu Pek leh, msĕ si Pô, msĕ si Rmah Ƀem. Leh anăn Sôl. Sôl anăn ñu mâo mơh, Rmah Ƀem mâo mơh. Ênguôt snăk. Yuăn amâo rông diih ôh. Hmei amâo mâo lŏ lač ôh. Hmei jing msĕ si đối thủ Yuăn. Djŏ leh, Yuăn amâo rông ôh. Bi diih ngă knuă Yuăn, Yuăn kăn čiăng rei knhal tuč. Yuăn bi mdjiê mơh, msĕ snăn. Snăn čar diih dôk weh ai mang, msĕ snăn. Nơ̆ng ngă knuă Yuăn, knhal tuč Yuăn amâo rông ôh. Msĕ snăn. Ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn. Klei diih ngă, jeh diih rah, knŏng knhal tuč, Yuăn amâo rông ôh, msĕ snăn yơh. Si thâo jing. Ih nao kơ Mi, Mi amâo čiăng, nao kơ Prăng, Prăng amâo ư. Ih jing sa čô mnuih wê, sa čô mnuih ngă kơ mnuih. Arăng ƀuh jih leh, arăng thâo jih leh. Hlei pô lŏ čiăng ih, arăng amâo čiăng ôh. Msĕ snăn. Ênguôt snăk, jih jang klei anăn. Snăn kâo čiăng diih mĭn wĭt, kâo čiăng diih guôm ŭp djuê ana Đêga drei. Gang tĭng kơ Yuăn drei, diih yua ya ngă mục sư, diih mâo mnêč diih blŭ, msĕ si Aê Diê lač mnêč si ala doh si mgăm. Diih blŭ Yuăn hmư̆, diih lač Yuăn ư. Snăn Yuăn amâo ngă ôh. Ƀiădah diih mtam pô lŏ ngă. Snăn ñu djiê yơh knhal tuč. Snăn jih jang klei anăn. Yuăn leh ñu djiê, djiê phung đăo, phung kpă ênô, phung doh jăk. Krư̆ ƀơ sang war, djiê ƀơ sang war Yuăn čĭk čăm. Diih ăt djiê mơh, amâo mâo bruă ôh. Drei ƀuh msĕ si Ki hruê anei ruă kjham leh. Yuăn amâo rông ôh, msĕ snăn. Pap mñai. Snăn tinei mmông jih leh, lŏ mjưm dei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dei. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biê lăn dap mưk ŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Knŭk kna, knŭk kna, lăn ya wang čar Đêga ñu. Knŭk kna,